SMPIT Mutiara Hati Boarding School Payakumbuh merupakan sekolah binaan ICBS Payakumbuh di bawah asuhan Dewan Pembina Ustadz Haji Ahmad Maududi, LCMA. Mutiara Hati berlokasi di pusat kota Payakumbuh dengan menghadirkan program pendidikan terpadu di bidang tahfiz, akademik, akhlak, dan adab Islami. Mutiara Hati menerapkan kurikulum pendidikan nasional, kurikulum YSIT Indonesia, dan kurikulum Mutiara Hati Boarding School Payakumbuh. Mari daftarkan putra-putri Anda ke SMPIT Mutiara Hati Boarding School Payakumbuh. Dan menemukan NS telah Depan pihaknya akan terus memantau. Sumbar rancak bana. Ingat, mulai bulan Februari 2022, Padang TV hadir di channel digital. Siaran televisi digital mudah diakses. Tambahkan set-top box pada televisi analog Anda. Nikmati tayangan berkualitas dengan gambar dan suara terbaik di siaran digital Padang TV. Perlengkapan set-top box bisa Anda dapatkan toko-toko elektronik terdekat. Televisi digital, bersih gambarnya, jernih suaranya, canggih teknologinya. Mari sukseskan migrasi televisi analog ke televisi digital. Yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call. Padang TV, tangguh di era digital. Ya, dunsanak, baliak liak di Kucindan Minang, puta lagu Cik Uda. Iya, masih di Kucindan Minang basamo Ambo Arimbi dan juga Uti Maisa di siang hari ko menghibur dunsanak di Padang TV tentunya. Padang TV, TV makin kreatif di umua 14 tahun ko. Jadi kalau makin kreatif, otomatis presenternyo makin kreatif pulo, ndak, Uti? Batua bana. Itu tahun patang awak cukuik lah baru-baru, tapi kalau kini awak lebih bersemangat untuk menghibur dunsanak di rumah tentunya, Uti. Jadi jangan lupo awak ingat baliak nan ka bagabuang di 08116610007 ataupun di WA di 082280975755. Jan lupo passwordnyo ko ha, kalau Kucindan Minang kami sabuikan, puta lagu Cik Uda, kalau baitu dunsanak. Nah, Uti, iya, Bang Rimbi. Di siang hari ko, biasonyo di Kucindan Minang ko ado bintang tamu. Apakah hari ko ado bintang tamu atau baa ko, Uti? Karena ado duo kursi nan duduak ko. Kaba-kabanyo sih ado bintang tamu yo, Bang Arimbi, yo. Tapi wak tunggu dulu dari dunsanak di rumah, wak cigok dulu untuk penelpon selanjutnyo. Jadi, wak angkek dulu penelpon siang hari ko lah ado yang bagabuang. Halo, assalamualaikum, Kucindan Minang. Puta lagu Cik Ari. Jadi, samo mama sia ko? Ibu In Pangambiran. Ibu In di Pangambiran. Onde, apo kaba Bu In ko? Lai sehat? Alhamdulillah. Alhamdulillah, Bu In. Kama Bu In barayo ko, Bu In? Di rumah se ni ari. Oh, di rumah se Bu In yo. Onde, kecek di pai lo bajalan-jalan gitu kan, samo anak-anak, cucu gitu kan. Macet. Oh, macet yo, Bu. Oh, padialah urang rantau pai jalan-jalan, awak nan di kampuang ko basaba lu nak, Bu. Iyo. Iyolah, Bu In. Lah makan siang Bu In ko? Puasa 6 hari. Oh, masih lanjut yo, Bu. Onde, alhamdulillah. Ya Rabbal Alamin. Kalau baitu awak agiah se lagu Bu In ko, lagu apo Ibu nan katuju di siang hari ko? Manis. Oh. Sio-sio Merendut Cinto, ado Putri Salsabila, banyak tu, Bu, ah. Ado Diah Maisa, ado Arif Lida. Nomor 6, Ari. Nomor 6, Usah Bakilah Juo. Oke lah kalau baitu. Oke, Ibu, salam-salamnyo Bu In buliah untuak sia di siang hari ko? Bungkuih sado Padang TV tu. Awak bungkuih sado lai nak, Bu. Onde, luar biasa Bu In ko lah masak siang hari ko. Jadilah, Bu, tarimo kasih banyak lah bagabuang di Kucindan Minang yo, Bu In. Iyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ada Bu In yang datang dari daerah ma, Uti? Andeh. Pangambiran, Uti. Iyo. Jadi luar biasa fans Kucindan Minang ko sangat banyak sekali karena program musik ko saat kini orang butuh hiburan. Batua, batua. Apalagi COVID melanda patang, orang butuh hiburan pulo. Jadi, ibaratnyo ko meningkatkan imun awak. Jadi, fans Kucindan Minang ko yang biasonyo hanyo di Kota Padang, Malaysia, Kalimantan, berbagai macam daerah menonton Kucindan Minang. Jadi, agak bangga saketek awak mambuek acara ko nak, Uti. Agak bangga banyak sih sabananyo. Agak banyak-banyak lah nak, gitu kan. Ditonton dek urang-urang Minang yang ado di luar negeri, gitu. Apalagi kalau perantau-perantau Minang ko kan banyak berbagai macam daerahnyo gitu nak, Bang Arimbi, dari Sabang sampai Merauke, dari benua Afrika sampai benua Australia, sadualahnyo ado gitu ya, Bang Arimbi, yo. Iyo. Jadi ngomong-ngomong tentang perantau Minang, wak cigok lo baliak salam-salam dari perantau Minang nan ado di FB, Bang Arimbi. Boleh buka di FB, Uti. Nah, yang pertamo dari Azmi Marak, Sydney, Australia hadir. Kalau buliah minta lagu Kampuang Nan Jauah di Mato. Nak tu, Australia. Baru disabuikan langsung tibo di Sydney, Australia. Baso Minang, Uni, apo kaba, Uni? How are you today? Ya Allah. I'm Arimbi, I'm artist Sumatera Barat. Ya Allah. I'm comedian from Sumatera Barat. Buliah? Itu babule-bulean gitu ya. Itu yang tahu. Ndak bahasa Inggris, apa bule-bulean gitu. Jadi kalau ambo agak-agak pai kama gitu kan, ke luar negeri kadang-kadang kan, kadang di Amerika, kadang di ma, kalau perkenalkan diri, I'm Arimbi, artist from Padang TV, Ya Allah. From Indonesia, I'm artist komedian. Ya Allah, luar biasa. Sehingga nyo bukaknyo nak ado sobok, Uti. Nyo bukaknyo channel Kironyo sia, baa tulisannyo ko, ndak sobok doh. Ah, gitu, ah, luar biasa. Nah, selanjutnya ada dari Uncu Tami, Medan, Kabupaten Batubara hadir, lagu Ciek Da Anak Rantau. Nah, luar biasa. Ada dari At Gumanti, Merak hadir, tolong puta lagu Pasa Samojo Rimbo Gadang. Tarimo kasih, samo-samo. Ado dari Andre Abdullah, salam dari Muaro Bungo, Jambi, Kakak. Luar biasa sekali ya, Bang Arimbi, yo, kalau dicaliak-caliak, dicigok-cigok, penonton Kucindan Minang ko indak dari Indonesia sajo, indak dari Asia sajo, tapi dari Australia. Itu menandakan adalah programnyo sanang diliek urang, gitu. Batua bana. Ditunggu-tunggu gitu ya. Tepuk tangan lah untuk produsernyo yang membuat acara ko luar biasa gitu kan. Mudah-mudahan presenter juga luar biasa lah, nah. Oh, itu pasti. Naik gaji ya, nak. Ya Allah, kode. Kode. Butuh cuan-cuan. Atau yang mau endorse baju untuk buat acara gitu kan. Kan hari ini, hari ini bajunya by Aleza. Terima kasih untuk Aleza. Jadi luar biasa. Luar biasa sekali. Dan baju Uti dari e-commerce yang berwarna orange saja. Oke, jadi tetap kita bantu promo yang sudah memberikan kita baju-baju keren di siang hari ko nak, Uti. Batua bana. Oke, kita bacakan dulu WA yang alah gabung sebelum ke penelpon awak. Karena, atau ke penelpon dulu buliah? Alah ado penelpon? Oke, kita ke WA dulu di siang hari ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang. Salam ciek Uda, Uni untuk dunsanak di Tiku Pariaman, khususnyo daerah Padang Kajai. Semoga sehat selalu dan mudah rezekinya, amin. Kalau ado lagu slow rock Minang, puta lagu ciek Uda, Uni. Salam dari Afil Sikumbang. Jadi beko dicarian slow rock Minang tu lebih ke lagu-lagunyo Uda itu yo, Uda sia yang slow rock tu? Boy Sandi mungkin ado. Assalamualaikum Kucindan Minang, salam ciek Uda. Ko dari Bunda Rasakiko di Alasko. Putar lagu nomor 2, ciek Uda, kirim salam untuk Abi Tari di Pasaraya samo jo Tari, jo Ami di rumah. Terima kasih, terima kasih. Salamaik siang Kucindan Minang, putar lagu ciek Uda, iko Maisi kawan Rido dari Alang Laweh, titip salam untuk Uni Tasya. Jo Amanet Yoda, request lagu sumbarang se Da, asalkan lagu Minang. Oh, pastilah, karena itu lagu program Kucindan Minang, lagunyo lagu Minang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Putar lagu ciek, awak Rafa di Buayo, putar lagu Kutimang Adikku Sayang. Oke lah, masih ditunggu di WA di 0822 80 11 7 57 55 ataupun di telepon di 08 11 66 13 07 untuk dunsanak-sanak yang pengen bakirim salam ataupun ba-request lagu di siang hari ko. Nah, jadi masih ado ko, apo lai ka dibacoan? Ado, masih ado WA. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Putar lagu ciek, Uda, dari Heri Tanjung. Oke. Nah, seperti itu. Jadi luar biasa dunsanak. Jadi ibaratnyo semakin banyak yang menonton dalam Kucindan Minang ko. Batua bana. Karena bisa disaksikan di live Facebook ataupun di sosial media lewat streaming ataupun di streaming juga bisa di www.padangtv.co.id. Nah. Batua bana. Nah. Uti sendiri kan alah satahun ko, alah labiah satahun mambawa acarakan program Kucindan Minang. Apo rasonyo ko yang dirasakan setelah menjadi masuk kamera kini ko? Halo. Halo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kucindan Minang. Puta lagu ciek, Uda. Onde, lama bana suaronyo, lah makan siang apak ko? Ah, baru siap makan siang. Oh, kekonyangan ko yo. Pak Ari ini. Iyo, kekanyangan Uda ko. Oh, iyo, talampau kanyang bana, Pak. Onde, ah, tu ka dimakan tadi tu, Pak, saking sampau kanyang bana, eh. Biaso-biaso lah. Apa? Ah, samba, Pak. Hah? Apo samba Apak tadi sampai ka kanyang? Samba gulai gajebo. Onde. Gulai gajebo. Samba urang Minang bana, kalau urang Padang ko, kalau pai, kalau ka rumah makan nasi kapau, kalau nampak gajebo tu, tambuah ciek kecek kalau sudah makan, mana. Allah. Nyo minum pakai TS ero siang-siang ko. Pakai TS, iyolah, ti lapa paruik. Iyolah, awak cigok lagunyo apa? Nama Apak siapa? Lupo Rimbi. Sampai di itu bana. Ah, dari Mak Unyiang, Ri, Tanah Sirah. Mak Unyiang di Tanah Sirah. Luar biasa. Baa Tanah Sirah, Mak Unyiang, lai aman se, Mak Unyiang? Apo, Ri? Baa kaba Tanah Sirah kini, lai aman-aman se, lai merah jo tanah tu, lai sirah jo, Mak Unyiang? Oh, aman terkendali. Kan lai masih sirah jo tanahnyo nak, Mak Unyiang? Oh, lai masih sirah. Oh, berarti masih rancak bantu itu mah. Yalah, kok lagu Mak Unyiang bisa dicigokan? Ah, bisa minta lagu, Ri? Ah, buliah, buliah di lua list, buliah. Apo nyo dek Mak Unyiang tu? Ah, apo tu? Ratok Pasaman. Oh, jadi. Luar biasa. Gamaik Ratok Pasaman. Jadi, baa tu, Pak, nyo lagu itu, Pak? Ah, iyo tu lah. Agak lumayan lah. Agak semangat siang hari ko, ilang batakantuak anak Mak Unyiang. Ah, iyo, semangat. Iyolah. Salam-salamnyo lanjut, Mak Unyiang, untuak sia tu? Salamnyo pertamo untuk Ari. Terima kasih banyak. Yang kaduo untuk Uti, ya. Terima kasih, Mak Uniang. Ah, iyo, Ti, ya. Sehat-sehat, Ti, ya. Alhamdulillah, luar biasa, Mak Uniang. Ah, iyo, itulah, Ti, ya, yang alah masuak jo, yang ka masuak, Jadi, Mak Uniang. Duo jo. Kru-kru Padang TV, Ti, ya. Oke, Mak Uniang. Ah, dibungkuih sajolah kasadoalahnyo lah, Ti, ya. Oke, siap. Terima kasih banyak, Mak Uniang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Ti, ya. Ditunggu lagunyo, ya, Ti, ya. Siap, Mak Uniang. Lagunyo Ratok Pasaman, langsung beko awak Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ado Mak Uniang datang dari Tanah Sirah yang lah bagabuang pulo di siang hari ko. Nan agak kekonyangan saketek siap makan samba gajebo. Jadi kalau siap bulan puaso ko, sudah rayo ko, samba-samba semakin banyak dicari. Kalau Ti, kalau biasonyo mangaja samba biaso tu kalau taragak, kalau siap rayo ko. Kalau siap rayo ko pastinyo memang jariang sih. Jariang? Iyo. Samo sih. Yolah, kalau baitu dunsanak. Apo lah batanyo, samo kiro. Nah, ado nan beda. Asa ka nak raso tu nan samo, gak paniang beko jadi tu mah. Salah rekrut kiro tapak pagai kiro waktu mendatangkan Uti Maisa. Ya, lah kironyo kamba. Kamba gitu. Kamba beda ibu, beda bapak, beda hari, beda tanggal. Tapi kan tadi patang Uti lah mangecek lah masuk keluarga, sia Ti? Keluarga Baharudin. Onde, hari ini sudah diakui di keluarga Baharudin, ya, luar biasa. Luar biasa. Nah, wak cigok dulu untuk lagu yang akan diputar untuk dunsanak di rumah, pasti alah manunggu pulo. Alah yang kaduo itu, Bang Arimbi. Ah, alah yo. Iyo. Ah, ndak taraso sih. Nah, pastinyo untuk dunsanak banyak lo yang nio ma-request lagu setelah iko, jadi masih wak tunggu, wak putar lagu dulu untuk dunsanak yang tadi. Jan kama-kama dunsanak, tetap di Kucing dan Minang, puta lagu Cek Uda. Rancak buah masak di batang, diambiak anak nan mudo-mudo. Harok didinai bakasiah sayang, nyatonyo sanang baganti duko. Maafkan denai, oi Uda sayang, indak taniaik mambuek luko. Cinto ko hanyo ka Uda surang, tiado nan lain ka panggantinyo. Indak disangko urang dicinto, mambuek denai bakcando iko. Lain di muluik, lain di hati, di balakang adiak bamain api. Oi Uda sayang, maafkanlah diri denai ko. Indak disangajo alah mambuek Uda taluko. Salah Uda, salah manyangko kabake diri denai ko. Kami baduo hanyo bakawan sajo. Oi adiak sayang, usahlah adiak bakilah juo. Nampak di mato adiak jalan baduo. Tiado guno salamo ko kito manjalin cinto. Eloklah kini kito bapisah sajo. bakcando iko. Lain di muluik, lain di hati, di balakang adiak bamain api. Oi Uda sayang, maafkanlah diri den ko. Indak disangajo alah mambuek Uda taluko. Salah Uda, salah manyangko kabake diri den ko. Kami baduo hanyo bakawan sajo. Oi adiak sayang, usahlah adiak bakilah juo. Nampak di mato adiak jalan baduo. Tiado guno salamo ko kito manjalin cinto. Eloklah kini kito bapisah sajo. Kito sadang mananti, mananti janji nan akan udah tepati. Untuak kini ko, adiak ndak usah risau. Kok talampau risau, beko manjadi galau. Jikok galau takuiknyo adiak beko lah manggarasau. Tabuek lo beko video TikTok nan pakai backsound lagu super galau model anak zaman now. Adiak kini ko ndak usah bacameh hati. Udah kan bajanji ndak akan talain hati. Iduik ko kurang, jikok adiak indak datang. Alek nan kurang, apolah kurang pasaman. Kok lah janji ka adiak nan dinai cinto, kito ndak akan pernah bapisah salamonyo. Model kisah cinto pencipta lagu iko. Saurang es pulungan jo Yuni Marsoka, karena saling mancinto walau mau kan kalau misalkan yo. Kalau baleh ka batang sinuruik, ikannyo tasabuik balarangan. Kok tadorong dagang jua nasuruik, antah kok udah dalam pinangan. Kok tadorong dagang jua nasuruik, antah kok udah dalam pinangan. Janiah aianyo batang pasaman, tapi nan mandi urang mudo-mudo. Udah kok lapeh yo dari tangan, indak taganti ka salamonyo. Udah kok lapeh yo dari tangan, saoto puso ka panggantinyo. Kita berjumpa kembali dalam Sumara Islam. Alhamdulillah, sajuak di hati. Pemimpin pilihan adalah pemimpin yang akan selalu mengutamakan rakyatnya. Innamal mu'minuna ikhwah. Sesungguhnya setiap orang beriman adalah saudara. Kehidupan rumah tangga yang tidak pernah memiliki konflik adalah kehidupan rumah tangga Rasulullah bersama Siti Khadijah. Jangan lupa saksikan Sumara Islam setiap hari pukul 8.30 pagi hanya di Padang TV. Sajuak di hati. Sumbar rancak bana. Nah, di situlah saya. Maksudnya apa? Saya kan bukan paranormal gitu. Upload itu pertama kali film. Atau gimana ini? Saya sendiri ada di nasional juga. Sama kami dalam Sumbar Rancak Bana. Ingat, mulai bulan Februari 2022, Padang TV hadir di channel digital. Siaran televisi digital mudah diakses. Tambahkan set-top box pada televisi analog Anda. Arimbi agak barubah bahaso. Hello, dunsanak, kamera with Arimbi. Jadi, Ya, Arimbi, good afternoon. Agak kebulu-buluan karena kini ko kedatangan bule dari Australia. Hello, good afternoon. Oh, good afternoon. Ya Allah, ni Allah. Guys, bestie, gue nggak pernah dipeluk bule loh, agak-agak gimana gitu kan. Ya, boleh. Tunggu dulu, caliak lah. Tunggu dulu, tunggu dulu. Caliak tingginya. Ya, terima kasih. Sangat ini. Kurang ya, awak nan ketek. Beda sekali itu tinggi. Sangat jauh tinggi ya. Raso ka main basket, raso, Ya. Ya. Raso badiri di ateh ring basket gitu. Iya, luar biasa sekali. Apa kabar, Ajo? Alhamdulillah, baik sekali. Alhamdulillah. Luar biasa, tepuk tangan untuk Kucindan Minang Padang TV yang siang hari ini mendatangkan bintang tamu dari mancanegara, guys. Ya, jadi bukan penontonnya aja, tapi juga artisnya pun dari mancanegara. Artis ini benar-benar Ajo artis dari, artis Minang yang viral di Australia. Iya. Tunggu dulu, Bang Arimbi, boleh awak duduak dulu, agak nampak bana gitu kan. Oke, kita duduk dulu ya. Nah, awak duduak dulu karena nampak bana gitu kan, tinggi kesenjangan sosial. Kurang rancak bantuaknyo yo, bajanjang-janjang yo. Baa nan kurang rancak? Karena Ajo tinggi, kami pendek, kalau di kamera agak sagan kami stage. Jatuhnya kesenjangan sosial. Apo salah denai? Ndak salah Ajo. Ndak salah. Khususnyo kami di, apo, dijajah di negara tertentu tu kan pendek gitu. Iya, ndak ada urusan itu. Ndak ada urusan itu doh ya. Ya. Nah, Ajo, baa kabarnyo hari ko, Ajo? Iya, hari ko kabarnyo elok-elok sajo. Elok-elok sajo, luar biasa. Luar biasa, Uci, karena tahun lalu Ajo dan Arimbi sempat via Zoom Lebaran ya, Uci, Ajo. Karena sekarang alhamdulillah tahun ini Ajo sendiri bisa mudik kembali ke Sumatera Barat, ke Kota Padang adalah kampung istri beliau. Jadi istri Ajo ni orang Minangkabau. Ternyata saking Ajo ni cinta dengan istri, bukan cinta dengan istri saya, tapi cinta dengan lagu-lagu Minang. Tadi yang kita lihat, Ajo menyanyikan lagu PTT, Pengangguran Tingkat Tinggi. Nah, jadi luar biasa. Tidak mencintai istri, tapi juga budaya Minangkabau, makanan Minangkabau, sehingga Ajo ko menjadi viral di sosial media. Oke, bisa di-follow Instagram nanti awak cari apo se kegiatan Ajo di Instagramnyo beko. Iya. Ajo, iko kan luar biasa ko. Ajo lah menjadi sorotan masyarakat Minangkabau. Karena Ajo tu bule, tapi banyak konten-konten urang awak, orang Minang. Itu kok bisa terinspirasi tu, Jo, bisa kayak gitu? Ya, mungkin dari awalnya yang ada konsep dalam budaya Minang, nama itu sumando, ya. Sumando, oh. Ya, jadi orang Minang kalau ada yang dari luar ranah Minang menikah dengan gadis Minang, mereka diakui sebagai orang Minang sendiri, ya. Ah, luar biasa. Luar biasa sekali. Jadi benar, jadi kalau lah jadi urang sumando tu lah jadi urang Minang gitu. Benar-benar sangat mendalami gitu ya. Iya. Uda Ajo. Ajo sangat bangga lah ya dengan mendapatkan istri urang Minang ko, dari urang Padang ko. Ya, mungkin ya seperti yang saya bilang sebelumnya, nasib tidak bisa dilawan, ya. Dan jodoh itu bisa datang dari mana dan kapan saja. Oke, kalau masalah jodoh, ada nggak jodoh untuk Arimbi, orang bule gitu, Jo? Mungkin ada. Mungkin aja. Ya. Bisa aja bantuan cari tu, Jo. Ya, ya. Sudah bisa kan bertetangga lah, wak di luar negeri tinggal lo, Uti ko di Padang biar Ya gitu. Allah. Oke. Oh, jadi ditinggalin Uti. Syaratnya biarlah nak perlu pintar, nak perlu rancak, penting bule, Jo, gitu, Jo. Gitu. Ndak perlu kayo, ndak perlu rancak, ndak perlu pintar. Yang penting casingnya bule gitu. Apa yang istimewa tentang bule, jujur? Bukan istimewa sih, ibaratnya, Apa yang menarik tentang bule kalau gitu ya? Aku sendiri pribadi, Ya, sendiri pribadi, dalam hati yang terdalam. Kalau ibaratnya tuh lebih, kalau Arimbi sendiri lebih pengen nanti kalau nanti itu lah niat bana dapek bini bule, woi. Ya, pengen Keturunan gitu ya. Satu bisa lah memberi keturunan. Yang kedua adalah pertukaran iklim budaya dan juga pola pikir. Pasti itu menjadi hal yang menarik, tantangan tentunya, Ajo. Itu Jadi dah pindah langsung ke luar negeri gitu ya. Ya. Nanti Melarikan diri. Melarikan Janganlah diri. Melarikan diri, Jo. Mau tinggal semua rekan di sini di Padang TV. Kita bakal nanti Padang TV bisa live-nya berarimbi via Zoom nanti di sana. Boleh nebeng, ya? Boleh nebeng. Atau kita nanti pindah TV Australia kan, berbahasa Minang, Jo. Kenapa tidak? Kenapa tidak? Wah. Kalau Uni gimana? Cari jodoh bule juga? Ah, iya, sama. Sama. Lu bilang sama kemarin kan? Yang mana nasib aja ya, Jo, ya, ya. Betul. Balik lagi nasib, takdir nggak bisa dilawan ya, Jo, ya. Aduh. Ini karena jawaban aman gitu. Dia aman, Jo. Karena sekarang dia lagi bucin. Jadi dia aman aja dulu. Ajo tahu bucin nggak? Bucin belum. Oh, belum tahu. Bucin itu budak cinta. Oh, love blind. Iya. Love. Bagus sekali. Luar biasa. Ajo, ini kan sudah sampai di Minang sendiri nih. Sejak kapan sih Ajo berangkat dari Australia sampai ke kampung? Ke Padang? Jadi tanggal berapa ya? Tanggal berapa? Mungkin tanggal 3 Mei. 3 Mei ya? Ya, 3 Mei. Tapi itu perjalanan yang agak susah karena Qantas delay, Lion delay. Ya, jadi Oh, itu. Karena banyaknya pemudik yang pulang Banyak pemudik, kampung. Ya. Oh, gitu. Ya. Iya. Jadi ada nih, apa namanya, pengalaman Ajo sendiri nih mudik pasca corona nih, apakah pemerintah banyak peraturan, mesti ada lagi PCR, antigen, atau segala macam pemeriksaannya terlalu rumit atau sekarang udah lancar atau gimana sih, Jo? Wah, yang bagus tentang negara Indonesia adalah itu negara hukum. Dan kalau ikut peraturannya, tidak ada masalah sama sekali. Jadi saya sudah divaksin tiga kali dan sudah punya tes PCR dan sudah punya sertifikat vaksin, langsung lolos, tidak ada masalah, tidak ada hambatan sama sekali. Sangat gampang. Waduh, berarti sudah ikutin peraturan, jalanin, ikutin semuanya, terbang, beli tiket terbang langsung ya. Yep, betul. Dan juga teman saya di KJRI, ada Konsulat Jenderal Republik Indonesia di Melbourne. Teman di saya melayani keluarga Ajo dengan sangat baik dan teliti dan selalu membantu dalam segala hal untuk mudik. Wow, jadi luar biasa. Sebenarnya gini, kalau awak sering membantu orang, insya Allah awak dapat bantuan luar biasa lo gitu. Betul. Dan kini alhamdulillahnya pun pemerintah pun ndak menyulitkan awak lo do untuk apa namanya, mudik dan pulang kampung. Karena setelah 2 tahun iko pemudik pun ndak bisa pulang dan akhirnya kini dibuliahan pulang. Jadi untuk apa namanya, regulasinya pun ndak lo susah do. Iya. Nah, kemarin Aco sempat merasakan macet ndak di Kota Padang di Sumatera Barat ko? Kalau menurut saya, lalu lintas di sini tidak macet. Oh, kemarin berarti Ajo alun sobok perantau-perantau yang datang ya, pas rami-rami tu alun tibo. Saya telat mudik karena paspor Elise lama keluar dari kantor pusat Australia. Jadi mungkin saya dengar kemarin ada 10 jam dari Bukit kemarin. Iya, ya. Berarti Ajo nggak ikut ngerasain kemarin ya? Ya, mungkin waktu jalan tol yang melintas Sumatera dari sini ke Pekanbaru, kalau itu dibuka, tidak ada masalah lagi, kan? Masalah. Berarti Ajo sudah lewat jalan tol ya? Sudah ya, waduh. Berarti ni Ajo udah berapa tahun nggak pulang ko? Dari berapa tahun nggak pulang ke Sumatera Barat? Terakhir kali di sini April 2019, tanggal 27. Oh, hafal banget ya. Berarti udah 3 tahun kurang lebih ya, Jo? Menghitung hari, detik demi detik, biar bisa mudik. Luar biasa. Luar biasa. Humble. Jadi ibaratnya tuh indak, ya, indak kagok lah itu, tapi ibarat luar biasa. Kagok ngarti Ajo nggak? Kagok, kagok, grogi. Grogi. Enggak grogi, apa sih? Tergantung dengan orang. Oh, tergantung dengan orang. Ya, kalau pembawaan ya. Kalau dengan teman itu nggak ada masalah sama sekali. Ah, berarti enjoy ya. Berarti kita sudah teman ya, sudah pernah komunikasi lewat Zoom, sudah aman ya. Ya. Oke. Nah, Ajo ini selama di Kota Padang sama Sumatera Barat sudah ketemu siapa aja nih? Tadi aku lihat ketemu dengan Bapak Gubernur loh. Iya, karena mungkin tahun 2018 Pak Gub datang ke Melbourne untuk acara Minang Diaspora Network, ada conference di sana. Dan mungkin sedikit beda dengan para politik lain, dia nginap di rumah Ajo, kan? Nginap di rumah Ajo, Pak Gubernur kita. Itu sudah jadi gubernur atau belum tuh? Ya, waktu itu dia masih wali kota. Wali kota. Beliau masih wali kota. Ya, tapi ya, saya ingat waktu peristiwa itu, beliau makan Indomie di lantai, nonton bola bareng, ya, nonbar. Ya. Seorang wali kota loh, Jo. Ya, sama wali kota beserta stafnya. Wow, ya. Luar biasa sekali. Umi tidak bisa ikut waktu itu. Aduh, agak luar biasa. Boleh minum dulu, Ajo? Aduh. Iya, abis Nah, pemirsa, gitu ya. Karena sangat antusias sekali awak bertanya Ajo, karena kan Ajo ni bukan darah asli Minangkabau, ibaratnya sekarang urang jadi sumando gitu kan, alah baraso pulo manjadi urang Minang. Jadi ibaratnyo banyak lagu Minang lah di Ajo lah cubo. Kalau lagu Minang, Ajo sukonyo lagu siapo tu penyanyinyo? Kalau sekarang, Elsa Pitaloka ya. Kalau dulu siapa? Kalau sebelumnya, yang bagus seperti Renny Ma, Rayola, Ratu Sikumbang, yang zaman dulu, Yang Tiara Mon, almarhum. Oh, sempat sampai tahu lagu ke sana. Garuda tabang di langit, Mak. Ya, seperti itu. Oh. Luar biasa. Tahu Uti lagunya? Uti ndak tahu doh, Bang Arimbi. Uti Ramina tapi ndak tahu lagunya, malu ambo samo bule, Uti. Uti. Ya Allah. SP1 lah Uti hari kalau Uti ndak tahu lagu Minang, Uti. Mungkin yang menarik tentang lagu Minang adalah kalau kita dengar lagu pop dari pusat Jakarta, lagu Indonesia DKI, pop, ya? Lagu Indonesia pop itu cinta-cinta semua, ya. Iya. Kalau di sini lagu Minang topiknya sedikit beda, ada rasa kehilangan. Memang ada lagu cinta, tapi ada yang lebih dalam juga maknanya. Oke, berarti Ajo itu tuh sudah paham dengan lagu Minang tuh apa maknanya, berarti alah apa, alah ngerti. Lagu hanya bukan untuk sesuatu yang apa ya, kuping suka dengar, tapi juga harus punya perasaan juga, pembawaan kan, ya, untuk menyampaikan sesuatu kepada pendengar. Ya, kalau itu lagu, ya, "Aku memang pencinta wanita." Oke, itu nggak terlalu dalam kan? Oke, oke. Semua cowok cinta sama wanita. Iya, benar. Pasti semua cowok cinta wanita, termasuk Arimbi, no peres. Oke, di sana. Ya, jadi ini Ajo ini lagu Minang. Sempat nggak Ajo nyanyiin lagu-lagu Minang itu di depan bule-bule, di depan orang-orang Australia gitu? Lagu-lagu Minang ini sempat, pernah nggak? Mungkin tidak cocok di pasarnya. Kenapa? Belum. Tidak mengerti dia? Tidak mengerti atau belum mengerti, ada bedanya. Oh, belum mengerti, tidak mengerti bedanya. Kenapa? Ya, ada kemungkinan, ya, karena mungkin ada seperti knowledge gap. Knowledge gap itu artinya bahwa orang di Australia, mereka kira itu Bali itu negara sendiri. Mereka tidak tahu apa itu Minangkabau. Oke, ya. Kayaknya sih Arimbi perlu lagi untuk ke Australia atau ke luar negeri biar mempromosikan kalau Minangkabau lebih daripada Bali kan, Jo? Ya. Apalagi pantainya bagusan Sumatera Barat ya, Jo, bersihnya ya, Jo. Ya, dan tidak seramai Bali juga kan? Iya, tidak seramai Bali, benar. Jadi kita mesti sebagai Ajo urang sumando, Arimbi urang asli Minangkabau gitu kan, niniak mamak bana gitu kan. Awak harus mempromosian gitu. Nah, duta wisata. Duta wisata. Ya, amin. Ajo ni kan orang bule-bule, maksudnya orang Australia tahu nggak Ajo lagu, penyanyi lagu Minang? Mungkin nggak. Belum, tidak tahu? Belum tahu. Oh, belum tahu. Berarti Ajo ini viral di Sumatera Barat, di Minangkabau dengan konten-konten lagu-lagu Minangnya dan Ya. Itu juga di TV nasional, di CNN Indonesia dan Kompas, seperti itu juga. Luar biasa sekali. Oke, Ajo. Wak cigok dulu, tadi ado tayangan saketek. Boleh, boleh. Wak cigok dulu. Ada tayangan apa itu? Nah, iko nyo Instagram dari Ajo. Ajo Bule. Wow, ini sudah bisa di-subscribe. Ini ada Ajo Bule. Ya. Ya. Ini. Oh. Itu. Nah, itu foto Uda Jo. Ya, kemarin salat Jumat. Ya. Pak Gubernur awak. Ini lebaran kemarin di Padang, Ajo? Di rumah Pak Gubernur? Oh, enggak, ini hari Jumat kemarin, karena baru datang, baru turun dari pesawat. Disambut sama Pak Gubernur, ya? Langsung disambut, ya. Alhamdulillah. Dia hubungi teman saya dan bilang mau ketemu sama Ajo. Ya. Luar biasa. Jadi Ajo ini udah bestie juga nih. Bestie-nya Pak Gubernur, Pak Gubernur, ya. Kita mau juga jadi bestie Pak Gubernur ini. Pak Gubernur kapan-kapan undang Arimbi dan Uti juga lah ya. Tapi mesti ke Australia dulu kayaknya gue, Uti. Ya Allah. Ya Allah, berharap. Kita tunggu nih nanti, mudah-mudahan Ajo nanti kontak Arimbi, DM via Instagram. Arimbi ada jodohnya gitu. Bisa nggak, Jo? Insya Allah bisa. Insya Allah, amin. Ya Allah, Tuhanku, amin. Ya Allah. Ajo, uninya mana nih, Ajo? Oh, iya. Ya, lai sedang suapin anak karena lapar. Oh, sedang suap. Ikut ke sini? Oh, ndak ikut hari ko. Oh, ya, kemarin ikut tahun 2019, tapi ya hari ini ndak sempat. Ya. Karena saya sebenarnya, jujurlah, jangan bilang sama kantor Ajo di Australia, saya masih working from home. Ya, jadi saya bangun jam 5.30 pas setiap hari dan saya meeting online di Zoom. Mereka tidak tahu saya di Australia. Mereka tidak tahu saya di Indonesia. Ya, nggak tahu, nggak tahu. Berarti ini ibaratnya kalau kerja masih work from home di Australia, belum masuk kerja berarti ya? Belum, belum. Sampai sekarang masih work from home di Australia. Ya. Segitunya COVID di Australia, Jo? Ya, karena peraturannya? Kasusnya sekarang di Melbourne hari ini 14.000 orang. 14.000 orang Australia? Ya. Wow, luar biasa. Untuk di Melbourne aja. Tapi tahu nggak, Jo, kalau Indonesia saat ini sudah memberitahukan untuk buka masker di lapangan terbuka. Ya. Sudah tidak pakai masker lagi di lapangan terbuka. Jadi ibaratnya COVID-nya sudah mulai menurun gitu. Amin. Amin ya. Berarti sekarang Ajo nih nggak tahu kalau orang Ajo pergi ke Indonesia ya, teman-teman kantor ya. Iya. Mending di sini sebenarnya, lebih enak. Enak kan? Nah, Ajo nih seandainya nih, kan sudah di Padang nih, Ya. ada nggak rencana pengen tinggal di Padang selamanya? Mungkin bolak-balik, ya. Kenapa? Bukan untuk selamanya. Ah, bolak-balik. Ya, mungkin waktu mau dikuburkan, mungkin di Australia itu aja. Oh, karena penghasilan lebih bagusan di sana ya, Jo? Ya, itu yang susah. Kalau di sini cari uang agak sulit. Oh, gitu. Ajo, kalau tahu kerja apa? Saya kerja di bidang finance, investasi. Oke. Jadi kerja untuk mengatur administrasi dan membeli saham, sekuritas dan seperti itu. Tapi saya nggak mau jualan di sini. Oh, oke, oke. Ini bukan saran untuk membeli atau Oh ya, kita juga nggak ada duit untuk membeli, Jo. Belum, belum. Kita belum mampu, Jo. Ya, luar biasa sekali. Jadi Ajo ini juga selain seorang pekerja kantoran, beliau juga, Ajo juga selebgram, aktif di sosial media tentang konten-konten Minang. Jadi luar biasa mempromosikan, cukup bangga awak dipromosikan oleh orang luar gitu kan. Secara anak mudo-mudo sendiri kebarat-baratan. Tapi Ajo sendiri mempromosikan budaya Minangkabau. Jadi ibaratnya cukup-cukup memberikan appreciate untuk Ajo yang sangat mencintai budaya Minangkabau gitu. Nah, apalagi beristrikan orang Minang gitu kan. Jadi ini juga suatu kebanggaan tersendiri khususnya untuk para masyarakat Minangkabau karena secara tidak langsung udah juga mempromosikan Minangkabau ya, Bang Arimbi ya. Iya. Jadi secara tidak langsung juga udah Ajo bule ini sebagai bule yang sangat mencintai Minangkabau juga membuat kebanggaan tersendiri juga bagi kita, khususnya warga masyarakat Minangkabau yang bisa sampai membawa ke mancanegara, sampai bahkan menciptakan lagu Minang gitu ya. Itu suatu hal, bikin lagu Minang gitu ya. Jadi itu suatu hal yang sangat membanggakan dan juga sangat bikin kita itu tuh harusnya sebagai masyarakat Minangkabau pun jadi lebih mencintai Minang itu sendiri gitu. Oke, kita coba dulu cek untuk di Facebook ataupun di WA ataupun di telepon di 08106630007 ataupun di WA di 082280975755 untuk dunsanak nan bagabuang. Nyo langsung, kalau ado fan Ajo nyo manelpon, nyo maota, bisa diangkek telponnyo ataupun di WA atau bisa dicek di Facebook sudah ada yang bergabung, Uti. Salam-salam buat Ajo, ada nggak? Oke, sebelum wak bacoan ka Facebook, wak bacoan dulu ka WA-nyo ya, Bang Arimbi jo. Assalamualaikum Kucindan Minang, kirim salam ciek Uda Uni dari dunsanak di Tiku Pariaman, khususnya daerah Padang Kajai. Semoga sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Kalau ada lagu slow rock Minang, putan ciek Uda Uni, salam dari Afil Sikumbang. Sudah tu dari Bunda Rasaki di Alasko, putar lagu nomor 2, kirim salam untuk Abi Tari di Pasaraya. Dan yang di rumah jo Ami. Terima kasih. Selamat siang, Kucindan Minang, putar lagu ciek Uda. Iko Maisi kawan Rido dari Alang Laweh, kirim salam untuk Uni Tasya jo Amanet. Request lagunyo Sumbarang Selah Uda. Nah, selamat siang Kucindan Minang Padang TV dari Henry Tanjung, putar lagu ciek Kutimang Adikku Sayang. Sudah tu dari Herman Pasar Baru minta lagu Rayola Tadayo Gurauan Sayang, kirim salam untuk keluarga yang di rumah. Assalamualaikum Kucindan Minang, batanyo ciek Uda atau Uni, alah bara lamo Ajo bule di Minang, barasiah bana tadi mambaoan lagu Minang, Alfi Sikumbang, Banda Buek. Nah, Ajo ada yang bertanya nih, udah berapa lama Ajonya di Minang gitu? Boleh dijawab langsung, Ajo? Ya, saya jawab langsung. Jadi, tahun 2006 pertama kali saya ke Universitas Negeri Padang untuk program kursus bahasa Indonesia. Ya. Dan di sana saya kenal sama orang Minang. Ya. Oke, jadi dari 2006 ya? 2006 mulai dengan akrab dengan budaya Minang dan 2007 menikah dengan padusi urang awak. Padusi urang awak. Kalau boleh tahu, kok bisa terpikat sama gadih Minang tu, Jo? Baa bana pesona gadih Minang tu, Jo? Ya, seperti bilang tadi, jodoh memang itu bisa datang dari mana aja, kan? Ya. Sebenarnya ya, itu sedikit nakal karena istri saya dosen di UNP dan saya mahasiswa di sana, kan. Oh, Ajo sempat kuliah di UNP? Ya, di UNP ada kursus intensif bahasa Indonesia di sana. Oh, jadi Ajo ini pertukaran pelajar? Ya. Datang ke Indonesia? Ya. Jadi Kak Mona ini dosen? Ya. Guru? Ya. Jadi yang nakalnya Ajo atau bu gurunya ini? Ya. Cinta terlarang. Di pendidikan ya? Iya. Kak Monanya single waktu itu? Iya. Gadis. Wow. Baru keluar. Hah? Baru keluar. Karena dia punya mantan pacar. Oh, mantan pacar, bukan mantan suami. Jadi single sama single, berjadi? Ya, jadi. Jadi ibaratnya luar biasa dunsanak. Jadi ibaratnya kok jodoh tu ketemunya tu ketika di dunia pendidikan. Bukan nakal sih, itu udah jodohnya kali, Jo. Ya. Oke, kita coba baca di Facebook dulu di siang hari ko yang bagabuang. Nah, dari Asmi Barak, ko dari Asmi Barak, Sydney, Australia hadir. Nah, kalau boleh minta lagu Kampuang Nan Jauah di Mato, ini dari Sydney juga menonton, Ajo. Ya? Dari Sydney sudah ada yang menonton. Wow, memang kampuang nan jauah di matonyo. Gitu. Dia minta lagunya Kampuang Nan Jauah di Mato. Jadi kalau Ajo nanti di Sydney, bisa nonton Kucindan Minang ini lewat Facebooknya Padang TV. Ya. Nah, oke. Saya pernah. Pernah? Ya. Suka? Ya, suka. Wow, terima kasih banyak, Ajo, sudah menonton Kucindan Minang. Dengan internet semuanya bisa, tidak mustahil lagi. Oke, karena sudah zaman sudah canggih ya. Canggih. Internet sudah ada ya, Jo. Ya. Oke, Putri Agnes Dam, salam dari Bengkulu, Uni, bisa putar lagu Ciek Uni Rayo di Rantau. Salam juo dari Junjuang, dari Indra Jeff, dan dari Ramius, mantap. Dari Trevi Anthony agiah taruih, Jo. Kenal? That's my brother. Itu kakak ipar Ajo, Trevi Anthony, ya. Oh, kakak ipar Ajo. Ya. Oke, nah. Dari Muan Farida Batu Sangkar, semoga Padang TV semakin maju dan jaya di udara, amin. Dari Susi Tamurun, top Ajo. Ya. Nah, ini ada dari Susi Tarumun. Susi Tarumun? Heeh. Kenal? Ya, kenal dekat. Teman baik Ajo. Orang Padang? Urang awak juo. Suaminya jadi teman baik Ajo, teman paling dekat di Australia. Orang Lintau, ya, represent Lintau, ya. Oh, gitu. Jadi ibaratnya Ajo ni kalau sudah dekat, dia menjadi teman baik semuanya ya, Jo? Oh, tidak. Tidak juga. Kalau sama Dedi dan Susi, mereka teman yang sangat baik dan sangat dekat. Dan ayahanda Susi Tarumun, Buya, baru meninggal beberapa hari yang lalu. Jadi, ya, saya turut berduka cita. Ya. Baru meninggal, ada orang tua dari Ya, Buya, Buya Tarumun. Luar biasa sekali. Nah, dunsanak, kembali ari Bingin nan ka bagabuang. Nah, di 0811661307, ataupun di WA di 0822 8097 575. Ada telepon masuak? Halo, assalamualaikum, Kucindan Minang. Halo. WA, sudah ada WA, Uti, bisa dicek lagi. Oke, masih ditunggu untuk dunsanak yang nio ma-request lagu ataupun manelpon masih di 08116613007 atau di nomor WA-nya di 0822 80975755. Pastinya untuk dunsanak yang nio bergabung, masih awak tunggu sampai pukul 3. Halo, assalamualaikum. Oke, terputus. Masih dicoba lagi untuk nan ka bagabuang juga, ketekan se volume TV-nyo dan nggak ditelepon biar nggak ada suara feedback, jadi nggak takajuik. Halo, assalamualaikum. Halo. Halo, Kucindan Minang. Alah, masuk. Halo, assalamualaikum, Kucindan Minang. Puta lagu Cek Uda. Halo. Halo, assalamualaikum, Ibu, Kucindan Minang. Halo, waalaikumsalam. Kucindan Minang. Ketekan volume TV-nya, Ibu, mohon maaf. Halo? Takajuik ini. Oke, agak takajuik. Jadinya agak pengen mau tajo aja, tapi suara TV sama handphone baradu. Jadi ragu. Ya. Sinyalnya baradu. Sayang banget. Sayang banget. Bisa coba lagi di 08116613007 nan nio bagabuang. Halo? Halo, assalamualaikum. Halo. Assalamualaikum, Kucindan Minang. Halo. Halo. Arimbi. Iya, Ibu. Minta lagu ciek, Nenek, ah. Ah, Nenek, ah. Ko namo Nenek sia ko? Oh, dari Istanbul, dari anu tu, ah. Oh, Nenek Alisa. Nenek, iko samo Nenek sia? Samo Nenek Alisa di Pampangan. Nenek Anca di Pampangan. Oke lah, Nenek. Iyo. Nenek, ni lagu apo tadi? Iko, ha. Lagu apo? Lagu David Istanbul ndak bisa? Lai, apo judulnyo? Judulnyo Tangih di Rumah Gadang. Tangih di Rumah Gadang. Nenek, siang hari ko Arimbi basamo Ajo Bule ko. Mungkin ado yang ka disampaian, ka disampaian. Ado Ajo Bule. Onde sehat walafiat, Mak. Baa, Nek? Ya, ada nomor HP-nya. Sehat walafiat bana nyo, Mak. Oh, sehat walafiat bana. Oh. Nenek lai takana samo Ajo? Lai tahu, eh, lai takana, lai tahu. Indak, ndak tahu Nenek doh. Oh, Nenek Ajo nonton YouTube, buka Ah, jadilah. Mungkin Nenek ko ndak pengguna Instagram kali ya. Belum, belum. Oke, belum. Tapi Ajo ko adalah seorang, apo, aktif di sosial media mempromosikan budaya-budaya Minang. Oke, iya. Nenek, terima kasih banyak, Nenek. Yo. Ah, iyalah. Salam-salam, ado, Nek? Ah, dibungkuih lah, Rimbi, salam-salamnyo. Jadi. Terima kasih banyak, Nenek. Yo, asal. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, jadi untuk penelpon Kucindan Minang kambali Arimbi ingekan, kalau ka bagabuang, jauah dari televisi, agak manjauah se televisi tu, danga se di telepon, beko ditonton gitu. Atau ndak, keten volume TV-nyo, danga se di telepon suaro kami, biar ndak ado bunyi-bunyi yang lain-lainnyo, biar fokus kalau begitu. Awak angkek bae telepon di 08106630007 nan nio bagabuang ataupun bakirim salam. Awak cek dulu lah, ado. Halo, assalamualaikum, Kucindan Minang. Oke, terputus. Nah, jangan diputuskan karena saya masih mau menyambung dengan Anda. Masih mau berhubungan gitu. Ya. Apa ini? Ya, cuman ya jangan ragu-ragu, hubungi aja. Iya, benar. Terus, aku senangnya kenapa gitu? Karena ngomong Indonesia itu nggak mikir lagi gitu, udah lancar gitu ya. Lumayan, masih belajar. Kalau di rumah bahasa Inggris atau bahasa Indonesia sama istri aja? Tergantung tingkat galaknya. Kalau lagi bete banget, keluar bahasa Minangnya. Bla, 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 bla. Gitu. Ya kan? Tapi untuk sehari-hari dengan anak, mereka umumnya pakai bahasa Inggris sekarang. Tapi tahu nggak dengan bahasa Minang anak aja? Ya tahu. Tahu ya. Tahu. Karena mamanya pasif. Pasif ya. Ya, jadi kalau ngomong, mereka pakai bahasa Inggris, tapi kalau bicara sama mereka, nah, mengerti. Dia mengerti. Ya, misalnya, "Please tolong bantu mama." Oke, mau dia. Ya, begitulah. Ya. Oke, jadi ibaratnya Ajo juga mendidik anaknya dengan berbahasa Indonesia. Jadi nanti ketika pulang ke Indonesia sudah mengerti dan tidak bingung lagi kampung halamannya. Betul. Oke, ini dia di Instagram, bisa kita cek ini. Ajo lagi apa nih, Jo? Oh, ini acara ulang tahun Ajo ke-40. Wah. Ya. 40 tahun? Ya, 40. Ya. Wah, dikirain tadi masih 25 loh, Jo. Wah, kau bikin kepala saya besar ya. Serius loh, Jo? Ya. 40? 40, ya. Ini karena hatinya nothing to lose ya. Jadi ibaratnya Ya. Nah, ini Ajo di rumah Australia. Ya, ini halaman belakang Ajo. Dan hari ini, hari itu Maisha mau pergi ke ada festival tari orang Irlandia. Dan walaupun kita gak ada hubungan sama sekali dengan orang Irlandia, Maisha suka menarinya, jadi ikut. Ya, jadi itu untuk orang pecinta budaya, ya, itu tidak harus memiliki darah itu, tapi punya niat yang tulus aja, ya, bisa ikut. Sama seperti Ajo dengan budaya Minangkabau, ya. Jadi ibaratnya Ajo ni kalau ada acara-acara kesenian, dia bisa datang untuk menyaksikan. Yang penting hiburan lah tentunya, nak Jo. Ya. Untuk menghiburkan orang dan juga supaya budaya tidak terputus, ya. Karena sekarang kita di dalam zaman lebih mendunia, ya. Dan semua orang berpenampilan hampir sama, pakai celana jeans, ya kan, pakai sandal putih. Ya, jadi kita harus melestarikan dan memprotek budaya yang berbasis sesuatu yang sedikit kuno. Ya, kalau ndak nanti ya hilang. Saya tahu bahwa budaya Minangkabau adalah budaya yang matrilineal, jadi itu turun dari nenek moyang. Iya, ya. Betul. Itu sedikit beda dengan budaya lain dan itu harus dilestarikan dan dijaga ketat. Ya. Jadi ibaratnya ini harus melestarikan budaya-budaya Minang tetap dijaga, kata Ajo, walaupun kini lah bagaya-gaya kekotak-kotaan, jangan lupa dengan budaya Minangkabau. Ini ya, ada lagi nih, Jo. Ini lagi apa nih, Jo? Sama siapa nih, Jo? Itu Sandiaga Uno. Oh, Bapak Sandiaga Menteri ya, Menteri Pariwisata ya. Menteri Pariwisata. Kapan ketemunya, Jo? Itu pada bulan Ramadan dan malam itu kami membahas bagaimana untuk meningkatkan jumlah wisatawan yang mau datang di sini dan bagaimana cara untuk menutupi yang knowledge gap itu mengenai masakan Minangkabau, ya. Karena dia punya misi untuk meningkatkan jumlah pendatang, ya. Dan saya mengira bahwa orang Minang sangat cocok untuk jadi sasaran atau jadi tempat untuk wisata. Jadi saya membahas itu dengan Sandiaga Uno kemarin. Nah, setelah Ajo datang nih, udah jalan-jalan ke kota, tempat-tempat wisata di Kota Padang, Ajo sudah pergi, sudah kunjungi. Iya. Apa perbedaannya waktu Ajo yang 2019 sama yang sekarang? Gimana nih perbedaannya Ajo rasakan? Well, mungkin pertama kali saya pergi, kali ini saya pergi ke kawasan Mandeh. Mandeh ya, sudah. Ya, itu pertama kali. Kalau ke tempat lain itu lebih teratur, tapi harus dijaga dan lebih membersihkan daerah kelilingnya, ya. Karena masih ada beberapa yang ada sampah seperti itu. Jadi di Bali itu sudah ada upaya besar untuk mengurangi plastik, single use plastic, jadi plastik yang pakai sekali saja. Dan di sini saya merasa ada perkembangan, dan perkembangannya sejak Buya jadi wali kota, Tapi itu sesuatu yang harus ditingkatkan sedikit, itu aja. Selain itu, untuk seperti Merpati Perdamaian, ya, objek-objek itu yang harus dirawat dengan baik, ya. Kalau bisa sih yang jualan-jualannya jangan terlalu banyak ya, Jo. Ya. Karena kalau bisa sih space-space untuk berfoto, tempat-tempat yang apa, yang bagus-bagus itu jangan dihuni oleh penjual-penjual, karena harus ada tempat yang jualan di mana gitu ya, Jo. Biar enak jo pemandangan nak, Jo. Betul. Sama seperti kalau dulu ada tempat dengan payung di pinggir laut kan, di tapi lauik, ya. Tapi lauik. Ya, sekarang itu dipindahkan ke jalan yang di belakangnya dan bertingkat sekarang kan. Iya. Jadi itu lebih enak daripada zaman dulu, ya. Oh, zaman dulu. Ya, lebih enak dipandang ya, Jo, ya. Oh, jadi Ajonyo lewatnya siang. Kalau Ajo lewatnya malam, tendanya keluar lagi, Jo. Oh, gitu. Berarti Ajo malam nggak keluar ya? Ah, jadi kalau siang itu pedagangnya di pinggir pantainya. Tapi sekarang sudah mulai dibersihkan, Bang Arimbi, mulai Jadi malam sudah nggak ada jualan. Taman Budaya pun juga sudah mulai, sudah bersih, iya, sudah mulai dibersihkan. Jadi kalau aku sih, kalau lihat sih, kalau malam yang jualan tenda masih berjalan, kalau siang nggak boleh. Iya. Jam 1, jam 3, jam 2-an start mereka jualan. Jam 2? Nah. 2 siang? Jam 2 siang sampai malam, sampai jam 10-an gitu. Ya. Saya nggak seperti marah dengan itu yang mau jualan, karena mereka cuma cari isi dompet, ya. Iya, benar. Mereka cari nafkah untuk keluarga. Tapi jaga juga. Tapi jaga peraturan dan jaga keamanan, ya. Oke. Ajo sudah sempat ke apa, Marawa Beach Club? Marawa Beach Club? Belum. Yang viral itu? Seperti nggak terlalu tertarik ke sana. Kayaknya selera gue sama dengan Ajo gitu ya. Ya. Oke, bentar lagi gue ke Australia juga jadi ini. Oke. Ya. Jadi kemarin ke Pagaruyuang sempat ya ini? Nah, iko nan sabananyo rancak. Ah, ini yang sebenarnya bagus ya. Karena kalau ada beach club, bisa ada beach club di Bali, bisa ada beach club di mana aja. Yang penting ada pantainya. Kalau di sini, Istana Pagaruyuang, mana ada budaya lain yang bisa mengadakan acara atau tempat seperti ini? Benar, karena ini adalah rumah adat dari asal Kerajaan Minangkabau asli. Betul. Ya. Kalau ke Toraja bisa menemukan bangunan seperti ini? Tidak ada. Jadi, ibaratnya Ajo ko yang carinyo tampek-tampek yang bana asli-asli, Ya, lebih otentik ya, Jo, ya. Minangkabau yang meninggalkan sejarah, yang ado sejarahnyo gitu kan. Kayak Puncak Mande mungkin ado sejarahnyo juo. Kalau Pagaruyuang tu, rumah adatnyo bana-bana museum, ibaratnya ada peninggalan sejarah, ada foto-foto. Ajo sempat ke atas kemarin di Pagaruyuang, ke lantai tiganya? Kalau kemarin belum, tapi beberapa tahun yang lalu ya sudah. Sempat ke atas? Ya, sempat ke lantai tiga. Ya, hangek bana di dalamnyo. Wah, bana di dalamnyo. Hangek bana. Nggak mungkin pakai AC, Jo. Karena rumah adat tu ado, apa, jendela yang Ada sembilan ruang di dalamnya. Ruang jendela. Jadi kalau bagian ateh yo agak angek, jendelanyo agak kurang gitu lah. Oke, sekarang ini masih ditunggu di telepon di 081166 1307 nak ka bagabuang. Awak cubo dulu, Bacaan WA, Bang Arimbi. Iya, boleh Uti kita bacakan WA. Ya, silahkan, Bang Arimbi. Assalamualaikum. Iko Putri dari Gunung Pangilun request lagu Ciek Uni Bansaik di Awak Kayo Dek Urang. Titip salam untuk mama dan papa di Painan dan adek yang lagi bekerja di Bobby Bingki, semangat. Makasih Uni, wassalam. Oke. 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 Mas, ini lagi ada lagi nih. Oke, Mas. Oke. Ya. Nah, sepertinya ni Ajo, lah ndak taraso bana, karena alah di penghujung acara Kucindan Minang. Oke. Oke, katanya. Rasanya agak, terima kasih banyak Ajo sudah hadir di Padang TV di siang hari ko. Mudah-mudahan bisa hadir baliak di Kucindan atau Arimbi yang datang ke Australia, ya. Datang ke Australia ada siaran dari luar negeri, ya, mungkin. Mungkin ya, nanti Arimbi live report we Ajo from Australia gitu kan. Ya. Oke, oke. Ya, ini ikut juga. Ajo mungkin ada pesan-pesannya untuk anak-anak milenial, agar lebih cinta lagi ke budaya Minang mungkin ya. Ada pesan untuk anak-anak? Iya, boleh. Ya, menjaga ketat budaya Minangkabau karena itu budaya yang sangat unik dan sangat kaya dan, apa ya, semua yang baik di bumi ini bisa dicapai kalau ikut adat pasan di syara, syara pasan di kitabullah. Luar biasa. Luar biasa. Jadi tetap cintai budaya kita karena adat kita itulah sangat sakral sekali. Adat basandi, syarak basandi kitabullah, karena ibaratnyo adat awak tu alah ado ilmu agama, sadonyo di situ. Jadi ibaratnyo jangan sampai malenceng ke budaya-budaya lain. Kok salah ado contohnyo, Ajo se sampai mencintai budaya Minang, masa awak batuka lo modenyo gitu, rambuik itam bapirang-pirangan gitu, bule-bulean gitu kan. Jadi luar biasa. Ajo sukses taruih, sehat. Mudah-mudahan bisa basobok baliak atau Ajo basobok kok di ma, jan lupo samo Arimbi nak, Jo. Janji tidak akan. Janji tidak akan. Motor sia yo kecek Ajo beko kan. Asal bukan orang cuek kayak gitu. Oh iya, oke, terima kasih Ajo. Salam untuk anak bini yo, Jo. Ya. Oke, sayang sekali tidak hadir di Mona yo. Betul. Nanti saya berangin. Nanti saya berangin. Nanti saya berangin. Luar biasa, Uti, siang hari ko basamo Ajo. Ndak taraso karena di penghujung acara. Kembali awak ingat untuk dunsanak nan nio bagabung di Kucindan Minang yang pengen diliput acaranyo, baik tu baralek, malam bainai, apapun acara-acara kesenian Minangkabau atau kesenian urang Padang ataupun apo se programnyo yang pengen diliput, dihadirkan oleh presenter-presenter Kucindan Minang, bisa follow Instagram Kucindan Minang ataupun langsung ke Arimbi atau seluruh kru-kru Padang TV bisa diinformasikan. Nah, jangan lupa saksikan Kucindan Minang setiap hari apa, Uti? Setiap hari Senin dengan Jumat dari jam 1 sampai jam 3 sore hanya di Padang TV. Tentunya, itu dunsanak. Nah, tentunya lagu terakhir Ajo bakal nyanyi lagu Ratok Pasaman bareng-bareng ya, Jo. Oke. Nah, dunsanak, tentunya siang hari ko Arimbi dan Uti Mahesa pamit undur diri. Kalau begitu dunsanak, sampai jumpa tetap di Kucindan Minang. Puta lagu ciek Uda. Ratok Pasaman bersama Ajo. Oke. Asik. Ketek-ketek urang awak. Ketek-ketek urang awak. Urang mana ketek-ketek?